Cái đằng đi cái bọt tên nhưng bà hay à, ta muốn nó use phong khai mà ta sừng hay bọt bị thừng ra cô có mà hay ta, mà sừng hay bọt nó bị xé ta khai là đó, sừng hay bọt bị hàm dưới tông ở đằng đi nào ở theo những bụi bị hàm dưới tông cô, yêu mà hay cái cứng má bọt sẽ tạo bọt mà hay ta, anh đi chỉ bị egg bọt lấy chắc lấy hiện nói giá, mà cái lấy kia, anh đi chỉ bọt lấy chắc là bọt, mà cái cho cái man ở đọc chúng đấy bụi đấy cũng đâu không cái sự khâu mà hay cái cho cái man, lo busa betul bu mani mano, anh thằng này tôi puruk tông mà doctor đi xài packet để mani. Tini an nukung nogong kha khanani nukung nogo ong ya abo ong simay ang guarantee tinin simay jodi obono kaso yang ka omo salsa te khorsa nogo ong nai mane jong sin jong khajak jong takono sadin ya khu amte henno bole sanan thangang ka jong jodi obono tui kokti sayang ka jong thui thamaso Chinta malah Saka bagi celah tomani tabuk beri engkai thangga bos celah kaje ke besar khanya ke khalai bimano bini thani itu to proof evidence certificate bertunggu okok norok saja maka komen ke seri sengteu ce repeat khai Chinta malah agi celah tomani botau beri engkai thangga bos celah kaje ke ta besar khanya ke khai bimano amsuk cera chini kono khane ne bahayang saka seng nin khane ko kaham kan semana abagi auto pine seng ekdom jotoni laso salai phati tabu chin do phane bagi belai ke nangkung mani eba belai ke nangkung mani kok saiman laini eba salai Pulang kasih kau norno sengai tahun ini awal bakso Tiprasa news channel hani belajar hamil saya berkako tanggi toma kelakya eba belajar tomung citra hamia mani video rok Phunukgo toma kelakya norno komunikasi sahabat di tanggi hengai awal video no pulang se parti sura naik jasa tongke share kena tapuk di aro kebama wansum kahamba manai te jeng jotoni wansul ema bising tino cini Tiprasa tina kaham berkako bo thang mano so anidra bacol de manai shong parti ni ke seng kau kebang share kere direct by Anima derwan kau no saya manai bortangi Tiprasa news channel rono sahaja yang angkai bekani kau karwei kisah kakoi samani nukjaka phadi jeng joto saiman lain by Anima derwa Jamatia pulen Saka Tiprasa news channel mostly YouTube Tiprasa news channel rock norok chini society no tamo phuremung rinani musung tamo standard set khlainani musung sal phage standard news gere no Nungya mai nei man ke khar laimani bir laimani walaimani tok laimani tomung citra tongne rokno rutu ke toboi phunungnani kisa misa bihik besai walaimani ba phunuk jenai bakra sabai besa mari kathaya mani ba phunuk jenai buni bihik bai buni besa khar laimani ba compulsory news hase angsu te kebamano tongko motai ateroni video nuke angsase salia mane by Anima derma Jamatene kokni meaning Ungkha YouTube jodi Tiprasa news channel habuina khangke mai ni mankano hamsak lai kharlai mani boni bihik boni besai tonglai manchamani chasmai tonglai mani khari thangmani onyake matai mani video khalemani abo hai news makse nugui tongso abono karite mungsapon kaham news lai nukliya hani Saka by Anima derma Jamatia phadi ke sengtaw next saiman lai nei tamo sekyate abono karite abo Saka Phunukti pia oma hai content phunungnai henkai news channel ni mung tariti oma hai content rock news channel ramjakya mass media course khakhlayu aboni bagi news channel ni jagao instant khoroksa YouTuber hani consider khlake Belai no sanai mane by Anima ni kokni meaning Ungkha norok jasapano phunungna musongke phunukti phiaba Tiprasa news channel ni mungei ama hai content ama hai video no ta phunukti jodi phunungna musongke norok sakno YouTuber hani gosoi phunukti ama hake Saka by Anima derma Jamatia and jodi Tiprasa social news channel angi tongkhangke jodi content maya angi tongkhangke amorono hangke Tiprasa wak bahan phalnai moi katheng phalnai boring interview nawi phunukti borok bom hake moi katheng phaye phalei chaima tong bahake ama hai wak ni business khai tong amorono phunukti hinibo bokokya by Anima Debbarma abono kari kono content maya hanke teacher job khlainai borni school ni condition bahai student ni condition bahai bahake osga phranglai tong tabuni je education system ni situation of phunukti hini Saka content phunungna ni musungke school thangi cherai rok future tam angna ni musung borok education kahamda mani tong eba hamia abono bo phunukti hini Saka chini para amse amsuk bial tongo lama hamia tei nangsangnai hamia hospital kaham kore school kaham kore abono phunukti aba hai content phunukpano se paigelak mane okongni meaning Ungkha school thangi teacher rok thik mothera kahamke phurung aron student kahamke rungsrenge da tongiman para bising tone Tiprasa besuk bialo kalai tong lama hami angge hospital hini bazar hini jekun ja thangmania ama hai rono naito gei phunukti ama hai content no reach ne roibo rebai gelak chini Tiprasa ni kaham ni bagi phunukti hini Saka abono kari motivational video eba khas rana jar kasha abono nuki srna jar video bo phunukti snam hini Saka parane representative
MDC MLA rokno interview nadi borok dopani bagi tamu khakia borok tam samu khlairka amajoto interview nawi lokono phunukti khnarti chini culture te agini live ma rokno ti sawi phunukti Tiprasa promote khaji hinbo Saka abo hai news rokna se focus khladi asa keche Tiprasa tebo kusuko kana develop ungchine hin Saka news media rok se democracy ni fourth pillar hinjago mostly chini Tiprasa news channel rok hinkai nor kharlaimani bolaimani amo simida Phunukgo fourth pillar ungsinai ang nor no hamya henya phia nor ni duty no bujina nango society nor no belakino nayo tei follow khlayu so nor ka amsuk jora bai Anima derma Jamatia ni khukte je bini bukhan kok simanti bujin man kana boss Saka Kebama borok je news channel no follow kai tongo borok no nugi serngai tongo nor kaham Phunukgo je lukorok kaham nungnai nor se hamya Phunukgo ke lukorok ba hamya nugnai aba ke Saka bai Anima derma Jamatia nor le bai Anima derma je amse kok se bone bahang sa bini korok nada nangsak jodi nangsak tongkhang ka ba comment ke sana ta poti I bai Anima derma Jamatia kok samni jotono kubunyo seng chini Tiprasa no tabu kusuguti sana bagi amahno step na kai Belai hamnai hinei bai nor wan sugi manu abon kare bai Anima derma last fight hago te kisisa bini khane kok sikya ang nor no hamya hinya phia nor ni duty no bujene nango society nor no belakino nayote phulo khayu abo tabok nor ni thani nor chini Tiprasa no tamo phurungnani musung tamo phunungnani musung views ni bagi simi falto content ta phunukti kisa cost khlaiye kaham content phununglai jadi ani request tongnai abono bai Anima derma last pachingo kasa request khlakya ama haike je views ni bagi simi falto content ta phunukti Phunukgo hake auja kaisa serengmung te wansung manai jat content phunukti hini Saka bai Anima derma Jamatia sudo amsak simia borok te kisa yapari rikha Tiprasa no nang tabuk tam phurungnani musung tamo phunungnani musung mane phurunggi tamo phunungna musung abo tabuk je news channel chalugu tonai o malikona ri thani bo yapari rikha saimanya tabu bai Anima derma Jamatia ni kongno khanai kebama je news channel chalugu ton Tiprasa news channel chalugu tonai borok tam step na haro je bai Anima derma Jamatia kok sama hakida buskang saljora video nukui mano eba keba tongtung just one side tongtung ama hai wan suida bini kongno sakit toni jano abo tabu buskang saljora joto nukui semalani so anidra baitole manasho nor hengkai bai Anima derma Jamatia amsuk je kok se family te ching nor bojugi tomani bai ang Jakha nor comment ke sadi jodi chajaki tongkhang ka ba o video no share khana ta puri kaham kok satini pirnani abo kono saya kare abo se man koke and take as a last phajo sing abo te clear ke sana musungo bai Anima derma Jamatia o jaga joto borok joto news channel no hamya saya hani sayado bo Saka Tiprasa news channel e mungei mungnawi hamya video khayo hamya content Phunukgo okok si sau jodi phunungna mo jangke sakno youtuber hene go siwoi nijini channel create khlai phunukti okok saudo aro joto news channel no hamya saya hani saya abose man kok phunungna mo jangke nijini channel sanamai sakno youtuber hene go siwoi jeni ne hamsama content jeni khane mo jang khadi ni live ni icha hani se sau abongkha bai Anima derma Jamatia ni bekalti bini khane kok bo je lokona kok pirna mo samani ching abo chini bekalti sawi khana rikha abon kari chinorte kesa update phaisha bikya laithane salo bai Rumi murasing ni bini dara te bini manai song sanja hor jorani nogo habai maichai toma jorano sinia lokia borok atomsa nok pising hapai je maneman amabanyo bupakya obupai mani bagai bai Rumi murasing ni bini dara te bini manai ni bokhorgo thijasara rukhi ekdom kirima sisake bokhor phani thanga o bokhor phatima darte jodi thipara thamana kuni sure guarantee krebele hediba ama hake boy last ke kalang Jakha apni yaklono gana ni sakham nogo thange borok bitirok lakya tabu normal tongo yaklo borok police station thange bo report lakya tabu kento ba o justice mara manamanya o bosana rta mara manjana manjama olotam khajano kono sure guarantee kare abono te barumi morasing phesoni bakhati Saka chini Tiprasa ra kono japono kaham ke ma tomane kare father thange bo bezal risk tongo nogo tongke bo risk tongo chini kono japono safety je kare police has jengno phaibu phayo ke aro jengte bo police me bisas khajane ama hake bai Rumi murasing Saka abono karibo laithane sal kisa sekango khorsa riang bosni tako parmesar riang buja ke tamasam boi pathar jamni konwati Saka bini ama bahno tabu bo justice maya hani Saka bai Rumi murasing plus jini 60% kani Tripura ni bosalate bosajak lama kazaro boni dopani borobai boi toke last ke amse ki kirima se bosakha aboni olafana khorsa police officer in bosala bosajak bojama se kono justice maya hanke
tabuk sing hai nung hai normal borok tai tam justice manai ba ama ke bairumi murasing bini khani ko kebamano saka nor jodi bairumi murasing kono khanana mo sungke nane mo sungke tini second channel lo haboi nadi jing link description eba comment pin khai rinai and tini jotone last ko kan kabono Chinta mala aw nor komne khanaga Chinta mala lathne sarkisa sakango Chinta mala bo dongor tv news channel lo kase interview rika bo agi chala tomani thino haipono portabo buri engi thanga aw nor komne khanaga bo agi chala tomani portabo kobi kobino buri engi thanga portabo kaijana ke kaijake bemano chala bai te bosa khanege khlai bemano pin thani to certificate pro botong hini saka abona kari bini bukhani ko teba saka society ni borok eba lokorok ano tabuk je agi chala hanir borom ri phayo baksa bano khok sitra kok hamya saimono haipon tau buri engi thanga borano respect rui kok sakyangke borom ri kok sagang belen chajane khaksangnai hini saka Chinta mala so anitra batal te munai sonora bahing saka maneke Chinta mala kuboi de agi chala tong tabuk soisona buri engi thanga nentamo wanso comment kesari jengna abono ti jikon sa kono sanai aw tabuk Chinta mala se sawi tongka bagi chala tong ta buri engi thanga ni sai tong hake aro sing kok gabang sai kok korok sai tam khaneba jodi buskang saljora je kono ongnani tongka eba nukna tongke ba nugana haiba nor ba comment ke sari Chinta mala bo agi chalani ta buri engi thangmani kokno khnai nung bahing saka te o video no chas tongke share khade joto Tiprasa loko polani simi pathe jora kaham ke khanawi nugui kaham yapri kam sermu manthung abono chini o video ni main kok hingke video no pathe jora emage black na hambai